tutaweka hapa kwa mtaro. Songa hivi kidogo. Inukara kila mwina. God is good and all the time. Is God good even when mama is asleep? Okay. Mbiyamule. Abantu babugetenga mbiyamule. Itangani. I'm happy chief. Mwalimu Mbiyamono. Munyabere ende buwango. Kurumambie na kolere mikutano. Na buwate graduation. Kwanza abana vange kurubugirango gaiga. Tuwalenga alibo basi. Abana chirivu isatu. Bankora graduation ya ajiri. Na imunga kuruweka rona kuora sana na igoro na myokochi a town, a stadium. Mwalimu ngoko na nkwa poli account secretary. Nkwa politi. Ono account secretary na aroro tuarusi na ende tabaka. Tuaenda kumusua in. Account secretary na rumonto monene. Oyo gatatu after governor, deputy governor, account secretary. Ngobugirango na bwaterte serikali yigawo. Na onkor. Domisiano ne family ndaite mbakire na ndaite ngokora iga ndaite kumyoka mpaka Nyangoso. Kana ikire Nyangoso ngena naira pole ya Marogoba. Ikera Mambia. Na rank maite na igwe kiroge gebo byo pati. Maite kiroge kinayo. Ngireki. Oya maite wa chairman. Ngolyo maite ngireki nayo. Muga ko mo tunde de bundole ngamanyi kiroge kinayo. Munongelia yankale. E party leader o yara nasi betekia. Oyo koroganale informed. Deputy party leader. Wiki ya magikuruku ODM. Wono mambirazi mangi yore show. Naro lazima nkigaiga onyengo cha gweta ngitilioka manya kugenda wichi Migori kwegole show ya Migori. Igonaro nga lazima msano no musani one sana. Msano Mbiyamono ande pole asoko musima mumbino. Narora mumromino tuomrana nere oyo. Narole naendo mwako onde nere maigalia. And the whole family pole asoko musirio mwongna. Abantu aminto balinga bamanyite. Tiga konyugwa. Bali mo manyite. No, bali ba ngagirite kurali tangani. Mwenzi mwagite. Mbiyamono. Ntegete ntebe nga ngokwana narole actually natiga aba MCA babonsi no twangena barabwe posongo. Onese nginjo wate chigali chinke yana ne rai kuigole para na batanganire. Igongo bandeli baga you quickly say hi tigankwana. Ena achire koina ne pole usengora yane umumroyo mchwa. Mungwano oyo no mbutuko gati nabakumunyora kalenka. Mumroyo na call the form 4. Akaende university akatigira anjira. Esenge njagendo kieke HBS. Ajiri na mdenga Domisiano to kunywa kombwati kurumaiga kangabono ina ko etega asiyo chief officer. Anyendiri abo ate degree. Ena decide tina ende bono esenge nje mamobwa mwaboro oralire. Na motebye momobole. Na mdenga Domisiano ngendongo kora irane skuru okole. Yani boli mumboyo boli gabo girango no chutu arubo boli mubunga nina kipora boli mububongo. Mwisonde karabaje tebutuko baje tena mumro mwabo no muwakiri naro kurukumurara bagandenga baachire bamwira ndiye se portal ye university.
and chibesa chuka chiabo within 60,000 ans namdeti gakole ko tindika mamu mwabo ngaka ni chibesa echo asome ako muwanja boyo andika okoronye miaka 5 etara na bongo muligiri gento anyao koreke keraba ekerobwa to musani na ekabo musani oye Mwega sigaki. Taliboyo. Nanje bono ntaka maiti bantu banene bali manyite na wete type we. Abana bo basani bali bono to. Na bali nanje. No endiriye keroge campaign bali mota amanyite. Abana mwalengete simba ne awatege tole. Lakini abange bokeige na mangana to yamukwana. Igodo misiano. Tato tayanganya sai kawanje ko korono ekorende I'll pay for the school fees. Once amasomo no ne wiki goje. Muwanja boyo. Nonyo medoma. Mukaoga ya. Na people. Na bana. Bono ingi baba yoga. Filme ni nyuma yetu. Okay. Ona ina boko nyosomia bana na nje sombe musajo. Talio. Na dio some tayo we. Ono tigan kolia yo musacha, nera tomuja mutomo kibarua na era go some. Igolio kana litura nyolegesa. Wasebon. Mbiamon sanza. Sanza do misiana. Abantu aminto timbu atimange. Umongno ralire. Mwata chinga kichinde ekara ralire kana litua manyinga taiyo. Ekiero monto no omo moika bo moyo. Mwata na boko buturu no eno kogoro. Kero kwa buturu gotinde kwe. Lakini moyo, lakini kero kwa ralire mna ralire igatakortiki taiyo. Mpaka Yesu irandire. Abo girango. Mosega abaro gimbale ngabe kanga ko koyo. Basira. Ewan. Oya mene te kia. Tindi mora ande na nda wongo kolera. Manya Yesu ngo koraleki. Kwera na. Gakwira na tiganyole kwa rosi chinjira chiao. Chinsa chinde chiachira ale mono na intuto gendrete kubwatirira ebintu bitaiyo. Byatwira niri maega. Abantu bamintu nyakitali yetu ya busongoga nandi nanye kwana enanyole to boibi boro babigete keumbu kyo boibi bako sangirili milioni 47 choka metinye 3 lakini nato kwana ikakana ruseti omonto lengo tenerete oyo seito omonto mu yororo munyakitali ako sangirili milioni 200 korusa 47 matukaya nje tindi kwenda na besa kuchinya kitali enya kitali ebwate chibesa chiaye okorere gasi abana barengi gukubali bakuiburwa nyakitali ali bali bakuiburwa enusu ya bali baiburwa ebaguku onya baiburwa 50 25 bakoraki ebaguku abantu abanene yabono kiri abantu abane bayengokwa litko 24 hours abantu 25 wiko 27 esengenje improvement ya service abantu bono ba ku naturally nyakitali ali ba ku karibu abantu batoko ikabatano babiri inki naende turanyale gokora no goten abantu bona batanga simba moyigule bako simba KTRH nesengenjo noona atachire pipe eli ba enkonyonya osone mutaite nyebwatoke Ono ni inkonye bwatu kabanda bamba iba bataba mbako baletera besa. Mo wanjanye taje kabisa. Mpake kamuke. Igo checheteyo. Na rueto mucho motaka. Lazima nanje ndo aneregesa kugeto kyo abantu abataka. Ondo bwate mbiyamo na nyasawa bose seniri lakini otige abantu bandi bakoreke. Bakonyeke. Abana bagende school. Basari besa kitali ngororo mukoli gavana liko besa nchi ali ngororo
5 million K ward. Chiro nchiyo aibone singe njura nyota anyolete kwa lingi mugondo na igota manyire chi milioni sano SH ward 45 225 million ngena nitukusingima wiki ere moto mo county secretary yo muyana harusi bogiranga rero bono iga ango saini milioni 185 chi machine tu anyora yogo chago choro bo chabo ali busombo. Tuesday tumaye kobeka 25 million chi abana bako genda vocational training center abana abamramu ko the form 4 gaiga rero graduation nabo atabanta abange bankora graduation na baisike abamrana ari muri ngimo gokora ya ngyo gokora mubol orochi no molebya abana bamura tiyo toletes no ena America umuchando monene akonyora basfati na ba graduate kuruji school ochikobole bamura kaibira odenga nechera bali kali bonse. Boy child, don't let us down. Aba nginambia naende ntu ateba bamura ngake so wanje kwenu mutiga abana baisika bakoleki baso onye gotegeti gokora umwana obe kabite uniform ako enda uchiali ali buya sonera na mukago ka uniform kago tar uchiali kwa moromo no mwana besu musebon mutige abana baisike basome ndaite ndigirega go esenge njomo ngoralira tumesiana kwa nyanyete ngombe kwa nyanyete na mutumanye nyengombe abantu bali kuruigo lero na mambia umongi natinde kuboronge muwanja boyo asayi amange moko nganjira kera nkominyokan tiganda akwane gendeka umumrana umongwana na ekeruga koruku rachama osoro rachani honest moma nera na obo county secretary namte period ali omwere neribe yanchandire sana lakini bono esenge njo amangana na aba byo bero montomia mu wanja omulembo mebo nali obosensi obonge ba omuntu nchandete mono otumie tabaskali bobe muntu okorukugashago babone yonjo kande mu maitenga ke ba yonjo ndoko manga babo soro mbaje bamwerenka ya baba ready ka ba ono tuarati girega bunga serikali ya kolega asia obo mo chimotuga iga ebokongete no bokong lakini tusabiri nyasaye ngaki tusabiri nyasaye atokonye mna tokwana ujimoto. I want to thank abantu bali batenere na Domiciano ne family. Domiciano, continue. We will stand with you. Ngote natuna abantu bamentu babugirango to make sure to arosi busiyetu. Mo wanja moyo. Omo Eliopi. Tigamba boli. Angete karibu chikura Jones. Ngaki tianda naraba ko saire boli. Na ende tingo yara ko gonsera bantu baito bonsi kusengima nintene na baro nganchere mheshimiwa MCA njwa omugako oyo ntwa na twalenga patanga aliegeti mwenye pretendria asireti omongnoe mugako oyo he has supported me supported serikali bya sana esenge njiyo na make shanga no na magendero no ne chireye Nyamarambe ingigero egeti
awa ni nganjara town ya Nyamarambe won tiga ndama kana echiro tiga ndama kana echiro town ya Nyamarambe mmaita matobe na mangi sana ko bororo ntoi wana mheshimiwa ni nsatete some little money chokorosie ka town ya Kagaito kabe moyo echiro mno lya kwa na abantu na ali bakwana mpara igo ndobwate geti ndobwate other than hiyo si tiyo utakubeka bagaka bali batulike na ine keginga stokubeka ndibat heon no abagaka banne gaiga toko abeka butoro sento nyoleketi tigambo abagaka banne murega naroli abagaka banne nali nto nakoro chief tono tenena igor ayo mugaga mutago isaranse nabagaka bakeiga mu isaranse nchemondigeri motomoyo nabonkorigana milioni 5 usikomi trose agachiro asabangana bakoiga mo identify na botoko le supplementary as long as igeti onyweta se dibagadre ne kerwoime chief gake ta wanje boyo sine chief mumoja ni mubange buya tubange gento nabagaka aba banene toronya kitoko banga kero